Bore da i chi! Bore da. Mae hi'n ddydd Iau heddiw. A mae hi'n ddiwrnod braf. Mae hi'n ddiwrnod braf, ond yn oer. Ond diolch byth, mae hi'n sych. Sut da chi heddiw 'ma? Wel, dwi yn Anlla a dwi'n mynd am dro at y llyn. Dwi yn Anlla a dwi'n mynd am dro at y llyn. Da chi'n gweld y blodyn pinc yma? Blodyn bach, bach, blodyn bach pinc. Efo lot o betalau. Efo lot o betalau. A mae'r dail, mae'r dail, dail, yn flewog. Mae'r dail yn flewog. Enw'r blodyn, enw'r blodyn ydy blodyn neidr. Blodyn neidr. Fel neidr, snake. Blodyn neidr. Blodyn, petalau, lot o betalau, a dail, dail, dail blewog, dail blewog. Mae'r dail yma yn bigog. Mae'r dail yma yn bigog. Coeden celyn. Coeden celyn. Coeden celyn. Coeden celyn. A dyma rhedyn. Dyma rhedyn. Rhedyn fawr. Rhedyn fawr iawn. A dyma'r eiddew. Dyma eiddew, eiddew. Mae'r eiddew yn tyfu i fyny'r goeden. Mae'r eiddew yn tyfu i fyny'r goeden. Da chi'n gweld? Da chi'n gweld? Mae yna ddau alach ar y llyn. Dyna nhw. Mae yna ddau alach. Un, dau. Mae yna ddau alach ar y llyn. Mae yna ddau alach ar y llyn. Mae yna ddau, ddau alach ar y llyn. Dwi ddim yn medru gweld eu pennau nhw. Dwi ddim yn medru gweld eu pennau nhw. Maen nhw o dan y dŵr. Mae pennau nhw o dan y dŵr. Meillionen, meillionen a blodyn menyn. Meillionen a blodyn menyn. Da chi'n cofio be ydyn nhw? Da chi'n cofio be ydyn nhw? Mwyar duon. Mwyar Duon. Neis. Dwi ddim yn siŵr. Dwi ddim yn siŵr iawn be ydi o. Dwi ddim yn siŵr iawn be ydi o. Dwi'n meddwl, dwi'n meddwl mai botwm crys ydi o. Botwm? Fel botwm crys? Botwm crys ydi o. Dwi'n meddwl. Ond dwi ddim yn siŵr. Dwi ddim yn siŵr. A rŵan, dwi'n mynd i nofio. Ydw. Rŵan, dwi'n mynd i nofio. Helo! Dwi'n oer. Dwi'n oer iawn. Dwi'n ffres iawn. Dwi'n ffres iawn. Ond dwi'n teimlo'n wych. Dwi'n teimlo'n fendigedig. Diolch i chi am wylio a tan tro nesa. Hwyl fawr i chi.